Уус Алдан улууһун Тумул бөһүөлэгин учаастагар Элэһиҥҥэ тиийэбит. Манна кыһыҥҥы өттүгэр уонтан тахса ыал кыстыыр, онтон сайынын киһи аймах үксүүр. Элэһин тумултан сүүрбэттэн тахса километр тэйиччи сытар. Бүгүн биһиги Элэһин үтүө-мааны үлэһит ыалыгар Михаил Антонина Алексеевтарга ыалдьыттыыбыт. Ээ, кып-кыракый түннүк. Ба хаска тахсыбыккытый? Бу билин тохтоото. Ээ. Күнүскүбүтүн уулата. Урон успейдаан кэлбиппит диэччэҕинэ. Уулу бардылар да? Уулу бастакы партия баран кэллэ. Аха. Иккис барда. Ээ. Күндү көрөөччүлэр, дьэ көрөргүт курдук кыыскыт сабыс-саҥа таҥастаах турар. Үлэлииргэ-хамсыырга олус табыгастаах уонна бэл диэтэр хотон сыта иҥпэт дииллэр. Ону биһиги билигин бэрибиэккэлиэхпит. Билэрэ, Михаил. Эбэтинэн 36 кыстаан турар. Быйылгы кыстыкка. Онно туох да? Э, бэйэҕит бааһына хаһаайыстыба буолбукка ыраатта да? Мин 2001 сыллаахтан бааһына хаһаайыстыбабын. Аҕам буллаҕына 93 сылтан бааһынай этэ, онтон ол ыырдан баран 2001 сыллаахха мин ааппар көһөрбүтэ. Онтон ол этэ мин. Ол аата аҕан дьыалатын салҕаатаҕын дии. Аҕам дьыалатын салҕаан аха. Иккис бөлөх улуу барбыт сүөһүлэрбит номнуо иһэллэр, кэллилэр. Ону буоллаҕына бу хаһаайыттар этэллэр сүрдээх атыҥырастар дииллэр сүөһүлэрин. Ол иһин миигин бу манна миэстэн бу баар диэтилэр. Онон билигин сүөһүлэр бааллар бүтүөхтэрэ дылы манна туробун. Тура тура да дьэ. Э, Артем, эн онно манна быгыалаамары. Көр, ити, ити, ити. Кэл, кэл, бэттэх, кэл. Онтон эһиги кимнээхтэргитий диэн Михаил Михайлович, эн дьэ ол аата урут бу аҕан бааһына хаһаайыстыбата диигин дии. Онон тоҕуһуонтан тахса сүһүлээх этигит. Ону ылаҥҥын барытын иһэн кэбистин да биирдэ. Аантан сыйа баайы ылаайаччатан аччата. Иһэн кэбиспитим. Тоҕо? Онтон үстэ граҥҥа кыттаатаабытым кыайан хапсыбатаҕым. Онтон сылгы сылгы бүтсэн башы биирдэ буолаата. Сылгы ииттэн көрүөххэ диэммин сылгы хайаабытым. Атыласпытым. Үс, үс сыл биирдэ үөрэнэн атылаһаммын. Сылгы ииттэн хаҕалаабытым. Ити 2010 эттеген сылтан булар. Сылгыгын диэ? Оччоҕуна эн ол ынахтаргын ол тоҕу уонча сүөһүнү кыыһыран бараҥҥын барыларын кыра-кыралаан ээ айка ынаҕы сүөһүнэн дьарыктаммаппын диэтин. Ол оннугар сылгынан барыам диэтин. Онтон сылгыгын билигин төһө сылгылааххыный? Сэттэ уонча сылгылаахпын. Хин элбэппиккин дии. Наһаа үчүгэй бааза иһин туттубут үһү Михаил Михайлович ону бараммыт көрүөхпүт. Онтон ол эрэн син биир ынаххар кэллин дии. Ынаҕын үчүгэй эбит да. Онтон ынах быдан барыстаах эбит туйуун. Сылгы. Сылгы биирдэрэ буоллаа дии. Убаһаҕынан дии. Онтон онно холоотоххо ынаҕын буоллаҕына эйиэхэ иһин үүтүнэн иһин дохуот биэриэн сөп ээ. Үүтүнэн иһин аа. Эрэбиллээх буоллаҕа. Это онно кырдьык эрэбиллээх буоллаҕа дии. Онон хаҥа хаҕалыыр иккистээн барытын эһэм баран иккистээн хаҕалыыр кытаанах киһи эбиккин дии. Ыарахан этэ да. Ыарахан этэ. Бартын атылаһан ыллаам. Бэйэм хотон туттаан ииннэ. Урукку эргэ хотоммут эргэрэн онно турар. Ата эмиэ туох буой дии? Холобура, уже киһи токкуйа иин уларыйдаҕа дии. Билиэн хайдар маннык хин дохуоттаах салаа диэҥин олох үлэлиигин буоллаҕа дии. То ол оччолорго эдэр да буоллаам дии. Граҥҥа кытыннын ду кэнники ылларга? Хох буолу дии. Дьэ билигин кыттыаххын сөп буолу. Ээ, аны кыттыбаппын айтта. Э, ханна жиген. Билигин гран суммата өссө улаатан турар ээ. Ол аата дьэ кыттыаххын сөп. Быйыл улууспутугар туох оннук хотон тутуутугар эмиэ харчы көрүллүбүт диэбиттэрэ. Ээ. Онно заявка түһэрбитим, оттон ыллахпына хотон туттуом эбитэ. Хас миэстэлээх туттаары гынаҕыный? Биэһин. Ээ. Биэһин 70 иин төбөҕө. Оҥорбут киһи. Михаил. Механизированный буолара буоллар. Арый үлэтэ чэпчиир бу. Чэпчиир этэ. Манна барыта илиинэ. Ити манна үлэһиттээххит да биир? Ити биир үлэһиттээхпит аа. Уонна хаамый үчүгэй дьомо Михаил Михайлович аттыгар наар куруук кэргэнэ сылдьар. Хаамый сүрүн көмөлөһөөччүн да. Хаамый өйүүр киһитэ бу Антонина. Хастардыттан киэһээҥҥэ кэмигэ дьаҕытта. Эн бэйэҥ ханна да үлэлээбэккин да? Мин бэйэм уох бу кэргэммэр ИП-га барбын. А так бэйэм хүрбэччэ сыл оскуола халаатыгар үлэлээбитим. Учуутал идэлээхпит. Үөрэх халаатын билэммин аны тыа хаһаайыстыбатын билэ сылдьабын. Михаил Лолова тэбиккин дии учуутала аҕалаҥҥын хотон иһигэр аны тыа хаһаайыстыбатын үөрэтиэтин да. Хайдах эбитий тыа хаһаайыстыбата? Алус интэриэһинэй бөҕө буллаҕа дии. Уонна ынахтары кытта бу хаха туоҕа диэххэ сөбүй бэйэтэ от ис иһиттэн сыһыаннаах буллаҕа дии уонна дьарык төрүт дьарыкпыт ол иһин чугас буллахпыт биһиги Антонина уонна Михаил Алексеевтар өссө биир уратылара диэн кинилэр былырыыҥҥаттан саха анаҕын ылан ииппиттэр дии. Аха. Ийэлэ да бу турар Нам таастааҕыттан атыыласпыттар. Көрүҥ эрэ, бу турар кини. Иккитинчэ хүрбэ биир сылтан ылбыппыт. Эй, хүрбэ биир сылтан. Көрүҥ эрэ, бу Намтан кэлэн кини ынах буола турар. Харачаас диэн. Харачаас. Алексеевтар саамай саха ынаҕын тоҕо иитэллэрин кинилэр бэйэлэрэ наһаа үчүгэйдик быһаардылар. Чэ, этэр Антонина. Бу саха боруодата уопсайынан бэйэбит испит хааммытыгар баар буллаҕа геммытыгар диэххэ наада. Онон ордук иҥэмтиэлээх диэммит бу үүтүн, этин өссө төгүл тэнитиэхпит диэн баҕа санаалаахпыт. Бэйэбитигэр Бэйэлэригэр кирдибит саамай тугу этиһитэр бэйэлэри бу саха ынаҕын этин, үүтүн бэйэлэри аһаан доруобуйаларын бөҕөргөтүөхтэрин баҕараллар. Оннук ээдьи кырдьык. Ой хаден наһаа сөптөөх тугулбуккут дии. Киһи билигин осанын бэйэтин доруобуйатын көрүнэр кэмэ кэллэ дии. Оннук. Сүөһүтүн эһэн кэбистэ Михаил, онтон сылгыга барда, эн үчүгэй баайытык оскуолаҕа учууталлыы сылдьаҕын дии. Онтон иккистээн бу мындык эр санааны ылан бу кини сүөһү иитэргэ сананнаҕа дии. Эмиэ барытын саҥаттан саҕалыыр. Ону эн хайдах өйөөтүн? Онтон мин буоллаҕына бу Сунтаар улууһуттан төрүттээхпин бэйэм. Онно мин Михаилга кийиит буоламмын кэллэҕим дии. Уонна ол биһигичэ манна тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырыахха диэн туох санааҕа киирбиппит. Уонна ол сүүрбэ биир сыл күһүнүттэн хаҕалаан бу ньирэйдэри ыламмыт. 12 сука ньирэй ыламмыт хаҕалаабыппыт. Онтон хас сыл аайы бу эмиэ ньирэйдэри атыылаһан ылабыт. Онно Өлөөн учаастагар быйыл приемнай пункт тутуохтаахтар. Аһаа, аһаа, үүт тутар. Манна алта ИП баар. Алта бааһынай хаһаайыстыба. Сүөһү Алта бааһынай хаһаайыстыба. Аһаа. Бороҕон нэһилиэгэр аҕыс паарыттан алтата манна бөлөһүҥҥэ баар. Олор манна эмиэ бары туттарар баҕалаахтар үүттэрин. Онон ол иһин Быйыл манна тутабыт диэн атта эрэннэрбиттэрэ. Үчүгэй дии, олох абыранаҕыт буоллаҕа Быйыл үүппүтүн туттарыахтаахпыт аа. Ото бу иннинэ хайдах туттара сылдьыбыккытый? Бу иннинэ суох туттарбатахпар туохпутун Бэйэҕит сүөгэйдиигит арыылыыгыт? Бэйэбит бартан хайыырдыбыт. Сүөгэйдээн бараммыт антах Суоттуга дьэбиэт, Бороҕоҥҥо киллэрэбит, оннук оннук таһаар этибит. Ити биир үлэһиттээхпит да? Аһаа, биир үлэһиттээхпит бу. Оннон та баазабытыгар баар. Биир киһи. Баазабытыгар биир киһи бар онно. Аһаа. Атаах да? Атаах. Бухатыыр диэн ааттаах атыыр оҕус. Хас саастааҕый? Ээ, былырыҥҥы ньиирэй дии. Улаатыахпыт, улаатыахпыт Быт диэммит биһи бухатыыр диэн ааттаабыппыт. Дьэ буолан туруо. Көрөр, көрөр. Дьүһүн оҕус оҕуспат да. Хортуосканан эмиэ дьарыгырабыт. Ээ. Онтубутун эмиэ атыылыыбыт, хайыыбыт. Оччо олох ньамат эбиккиччи. Кыһыннары хотон, онтон аны билигин сааскы ыһыы үлэтэ кэлэр буолуоха. Сиэмэ эмиэ ыһабыт. Сиэмэ эмиэ ыһаҕыт, хортуоппу эмиэ ыһаҕыт. Онтон өссө ол быһыгар сылгы баазата, сылгыгыт. Уонна ынаҕыҥ. Айыҥҥыт дьарыыргар. Ото бу ынахтар хаамый туохтара диэн киһини бэйэлэриттэн ханна да ыыппаттар наар баайан кэбиһэллэр. Дии бу ынахтары эн биир да күн үрээбэккэ садьаҕып буоллаа дии. Амнык. Олох хорсун эрэ дьоннор мин санаабар маннык сылдьаллар дии саныыбын ээ. Бииргэ төрөөбүт балтыларым уолаттара оскуола оскуола оҕолоро. Олто олорум кэлэн ол оттоһон абырылла. Ол иһин кыайабыт. Ото сайын халба үлэлээххин дии. Ол хортуоппут. Оҕуруоппутун, иэнэтэ Сиэмэ хаҕын. Элбэх буоламмыт онон иһин Саба түһэн диэ. Саба түһэн бары. Оттон өссө бу от. Ха төһө тоннаны сиргэ тиин бар да? Сирбит баар, сирбит элбэх. Ээ. Сир баар, оппут быйыл үчүгэй. Кыстыыр оккутун булаҕыт диэ. Булан Онто ордорунан атыылааччыбыт даҕаны. Өссө дии. Оттон техникалаахха ким буоллаҕа дии? Оттон лизиҥҥэ Ити уолум трактор ылан биэрбитэ. Ээ. Ол биир трактордаахпын. Уонна биир шассилаахпын. Икки тракторынан. Онон тиийэр дии. Этэн онон иһин кыстыыр оккутун дии. Ото холобура билигин хотон туттабын онно сүөһүбүн элбэтэбин диэтэххэ иһин биир улахан өссө техника наада буолуо да? Техника наада буолар. А так маннык элбэҕи илиинэн кыайбаккы. Оннук ээ дии. Биһи бу эһээ иитэн хаҕалаабыта. Кини бэйэтэ бу кустара, хаастара бэйэтэ инкубаторынан ымыытылан таһааттаран. Уонна домашний хаас эмтээх диэн эһээбит этэн иитии барбыта. Ис хаас ис сыата олус суох үһү диэн. Туһалаах үһү диэн. Икки сыл, үһүс сылыгар уже намтаан барар эбит. Ол иһин эбэһээт манныктары уларыта туруллуохтаах эбит. Оннук аха. Ото били кинилэр туохтара бүтэр күн аайы сымыттыыр буоланнар да. Ото оннук оҥоһуулаахтар буоллаҕа. Оннук оҥоһуулаахтар эбит аха. Ресурсалара бүтэр. Ол иһин уларытан иһэҕин. Онон бу бу хааскы туохха эмиэ заказ биэриэхтээхпит. Аны итиннэ хранилищеҕа баран таҥаспын уларыттабын. Аха. Өс эл хранилище бэйэм туттубутун да? Бэйэм Көрүҥ эрэ бу улахан баҕайы икки техника киирэ улахан баҕайы гарааһа. Бу эмиэ бэйэбит туттубуппут. Аа, вот тух тып-тап курдук. Икки бааһыналаахпын. Биирэ сиэмэ, биирэ хортуоска. Вот эти техника буох диэт биир трактордаах ол трактор барытыгар үлэлиир. Барытыгар ол трактор үлэлиир. Ыһыы буоллун, хомуур буоллун, от буоллун. Былырыын корма производствонан ол сеялка ылбытым хаала. Эһиил дьон туойбун үлэлэтэн көрөр быйыл. Көрө бары туоххатын көрүөхтэрэ. Хас тонна киирэбин? 60 тонна батара ол. Ээ. Бу гаражпыттан киирэргин оҥорбутум. Тымныы буолбатын дьэ. Ээ, сылааһа хайаатын диэн дьэ. Оннук ээ. Тоҕунан оттуллар. Дьэрэ манна киирэбит. Ээ, үчүгэйин. Заявка түһэрбитим, сакаастаахпын соҕурууттан кэлэргэ. Ээ, сиэмэҕэ диэн. Аһаа, 10 тонна иһэн оттускалыахтаахпын. Бэйэбэр 9 тонна баар били. Оччоҕуна хас гааҕыһыаҕыный хортуоппуйу? Быйыл сэттэ гааҕыһыахтаахпын. Былырыын түөрт гааҕыспыта. Түөрт гааҕа? Эчэ быйыл элбэппиккин дии. Быйыл элбэтэн. Оттон да холобура этэҥҥэ бу хортуоппуй холобура барыстаах да? Оттон син биир наһаа барсаба курдук да буолла. Син биир эбии харчы буолар был. Тоҕо мин маннык саныыбын ээ. Бу хортуоппуй олордорго иһин биир техника үлэлиир дии. Ону иһин биир уматык төһө эрэ уматык барар буолар. Аны холобура дьону үлэлэтэҕин өссө онно эмиэ хамнас төлүүгүн. Дьылын кураанныа ду хайыа ду ким да билбэт хайдах барыта айылҕаттан ээ дии. Ол оннугар Михаил Михайловичтан кыһыннары бэйэҕит хортуоппуйгутун иһигит буоллаа дии. Аймахтаргытын, дьоҥҥутун хааччыйан. Бэйэм ону от курдук оттоон биэрэбин, зеленка оҥоробун уонна кыһын сылгыларбар иэтэбин. Тоҕо иһин сиэмэһэбин ол. Оччоҕуна эйиэнэ били от курдук туһанаҕын буоллаҕа дии? Аһаа. Ыныртык сииллэр. Миэннэрэ мааны атаах ылгылар. Эйиэхэ эйиэхэ сылгы, сүөһү буолбут, хаас кус буолбут барыта атаахтыыр эрэ быһыылаахпыт да. Ону төһө гааны хаҕаный? Сиэмэни да. Аха сиэмэни? Сиэмэни урут биэһин иин гааны дьыбыта. Бу кэнникат чаппыта. Быйыл уон гааны ыһыахтаах. Былырын 15 гааны ыспыта. Оччоҕуна ол уон быйыл уон гаан эйиэхэ тиийэр бэҕэ. Онтон бааһынам суох ол иһин бэйэбэр оччор ыһар сирдээхпин. Онон ордук бааһынам суох. Ата ити сылгыларым сииллэр ол иһин. Кинилэр сөбүлүүллэр ол иһин дии. Кинилэр сөбүлүүллэр ол иһин ити. Күһүн холобура бу хранилище барыта бүтүннүү туолан хаалар да? Ата быйыл дьэ туолуохтаах буолла. Ээ, Дьэ толоруохтаах. Дьэ толоруохтаах бит. Онтон холобура маннык хранилище туттубут буоллаххына киһи реализацияҕа биэрбэккэ бэйэн даҕаны атыылыан атыылыыры барыстаах буолуо этэ буо. Онтору хранилище суох этэ. Олох хаамай туохпут ол этэ проблемабыт. Хараньыгынар сирбит суох буолан кыайан элбэҕи да ыспат этибит, то ол иһин быйыл элбэт, гаабын элбэттэ. Оннук эбит. Аны кыайан отто маны толорор иннибит. Оо, наша буолуо дии, манна тобус толору хортуоппуй. Үлэн түмүгэ диэн ол буоллаҕа дии. Туон ити кыра уолаттарбын иһин балтым уолаттарын үлэҕэ үөрэтэммин, үлэҕэ тардаммын ити үлэлэтэ сатыыбын. Наһаа үчүгэй убай эбиккин Таах дии. мээнэ сылдьыбатыннар диэммэ. Ол оҕолор куораттан кэлэллэр дуу? Куораттан кэлэллэр. Наһаа үчүгэй дии. Куораттан анан мин үлэлээн оннук бу киһи буолаар дьон. Олох кырырдаххыттан аҕам бааһынай буола олох кырырдаххыттан үлэлээтэҕим буолуо. Кырар бу кайгардахпыттан мин совхозка урут ньирэй көрөөччү этим. Хайын каникулбар кэлэн мин ньирэй көрөр этим. Хайаны быһа ньирэй көрөбүн, оттон дьоммунун кыттан сылдьабын. Дьонум буллаҕына эмиэ сүөһү көрөөччүлэр булла. Боростуой хара үлэһиттэр. Хаамай рабочай күүспүт бу турар да? Барытын оҥорор диэ. Сүгэннэн туппуттар дуу? Сүгэнэ. Сүгэ илии эргиитэ. Оннук курдук. Итиини өйдүөххүттэн баара. Отон олох хамсаабатах даҕаны да? Дии, көрүҥ эрэ. Көрүҥ эрэ, олох чиҥ тутуу дии. Михаил да тутуута хаалсыбат. Михаил наһаа үчүгэй уол эбит дии, көрүҥ бу ийэлээх аҕатыгар кырдьар саастарыгар бу наһаа үчүгэй дьиэ туппут. Оһуобай дии. Бэйэлэргэ дьиэҕэ бааргын дии. Ханна бар? Ээ, бу дьиэ. Алексеевтар дьиэлэригэр киирдэххэ, манна ураты сылаас тыын илгийэр. Төрүттэрин сыаналыыллара, ытыктыыллара тута көстөр. Ийэҥ аҕан иэрмэ дьиэтэ, биһиккин ыйаабыт түөлбэн сирэ уута, тыынар салгына, киһиэхэ күүһү-уоҕу биэрэр бөҕө тирэх, өлбөт мэҥэ уутугар тэннээх. Бу сүдү өйдөбүлү Михаил Антонина өйдөөн ылынан, оҕолорун сиэттэрин маныаха түмэллэр. Бэйи аһа барыта. Күн аайы маннык аһыыр киһи доруобай буолуо суоҕа дуо да? Михаил, Михаил уола. Не выключайся. Ким диэни аата? Кэрэни күөн. Мин бу уоллаах кыстаахпын, уонна кэргэним үс уоллаах. Кэнники холбоспуппут. Антонина бэйэтэ от хомуйар эбитчи. Уонна бу туора олох атын баҕайы чэй дии. Онтон билигин Правительство бо отут массыынанан, хара массыынанан манна түспүттэ кэлбит. Ээ, иҥэнчэ история кэпсээтэхим бэ. Бу элээн үчүгэйин туһунан. Оннук ээ. От үчүгэй баҕайыбыт да салгынныын ыраас. Ото бу билигин холобура бааһынайдар ити алта бааһынай баар диэбиккитти. Итилэр оттон бу элэһини тутан иччилээн олордохторо дии. Оннук курдук. Хайын оҕо бөҕө кэлэр. Хайын оҕо бөҕө кэлэр. Биһиэхэ эмиэ мин сиэттэрим был племянниктара кэлэннэр оттууллар, күрүөлэрин хаһааларын тутан игин барытыгар көмөлөһөн бараллар. Ким эрэ кэллэ? Ким диэҥҥин иһиччэ? Миша. Ээ, Мишаҕын. Хаһыс кылааскыный? Үс. Ээ, үөрэнэ кэллин да? Чекер киир. Бу бар да? Бу будущий фермер да? Да? Эмиэ хос сиэнде. Онон хааши убай дии барыларын көмөлөһөн да. Үс балтылаах баллары барыларыгар көмөлөһөн барыларыгар дьиэ тутан биэрдилээтэ. Икки кыыска куоракка тутан биэрдэ, биир кыыска тумулга тутан биэрдэ. Онно Муус мас киллэрэбин, онно ыпым игин аһатабын. Сайын кыспын хааспын көрөбүн. Эһэм баарына? Эһээ баарынан ити туох диэн уһунар этим. Наһаа элбэх үлэлээх эбиккин. Улааттаххына фермер буолуон да эһэм курдук? Буолуом. Ниче кырык. Өссө улахан фермер буолуон дии. Бытта эйиэхэ роботтар ииннэлиэхтэрэ буолаа дии. Мам бэйбэтэрдэ хамыы сылдьаллар да сылгыларын? Бу манна бу бэйэм аһаталыыбын Ээ. Маннараатах баазабар бааллар, бу манна бааллар уонна сиргэ эмиэ аһатабын. Онно тахаас төрүүллэрин саҕана дьиэ таһыгар аҕалбын Икки Михаил кэллэ. Бу ким диэн сири? Бу муҥур диэ. Манна икки үөр турар да? Аха, манна икки үөр сылгым бааллар. Күн аайы аһатаҕын да? Ээ, ох. Нэдиэлэҕэ биирдэ кэлэммин тракторынан кэлэн отуһан биэрэбин. Онно кэлэн көрө сылдьабын. А то бар күрүөлээх эрэ буллаххына сылгы иитэҕин буллай. Оннук ээ. Ити үөһэ сир үрдүгэр турар күрүө. Аха. Хаһыыта суох. Төһө үчүгэйбитий бу күрүө? Это бу туох сылгыга дьиҥинэн наһаа туох ыһан биэрэллэр. Ыһаллар да? Охсуһаннар ыһаллар аа. Ээ. Ити ол атахтарын тосторута тэбиэлээн биһэн баранна. Ыһаллар эбит. Атаак Эн сылгыларын аҥар өттүттэн буллаҕына үчүгэй. Аттар. Бу иккиттиттэн охсуһууга онно алдьаталлар эбит. Туох охсуйа. Хас да сиргэ маннык кыбычааннаахпын. Биир сиргэ баппатта. Атыырын манна ханна турары көтөрүн? Ол саһан турар ол. Хара да? Бу манна кэлэн Төбөтө көстөрдө. Сылга эмиэ оннук курдук эбит дигэнэ. Куһаҕан да сылга үчүгэйдик аһаттахха олох ити 60 градус тымныыры буолуман наада баһылаах. 60 градус тымныыларга онно кинилэр туохтууллар. Уһуннук турдаҕына, атаак кылгастык турдаҕына билиммэттэр. Уһуннук турдаҕына онно хайыллар. Бөһүөлэк таһыгар баар сылгылары көрөн баран салгыы Элэһинтэн 12 километр тэйиччи сытар Бэрдьигэс диэн сылгы баазатыгар барабыт. Атын массыынаҕа көстүбүт. Ийэн хуола туох диэн буолла? Арый кыраҕа этин кыра массыына хатаан сылдьыбат. Ол иһин биһиги бу бэйэбит УАЗикпытыгар киирэбит. Михаил Михайлович күрүөнү-хаһааны кыайа тутар эбит. Дьөһөгөй оҕотун иитиитигэр олохтоохтук ылсыбыта тута көстөр. Сылгы баазатыгар биһигини Сергей Константинович көрсөр. Олох эрдэттэн эбитэ буолла диэн били оскуоланы бүтэрээттэр. Маханым манна ыһытара. Ол гынан туган биир ноолоох наһаа наһанабын идэһэ булуута дьэ. Маны хаалларыахха, ону хаалларыахха дьиннэр. Ол айдаана Олох үлэһиккэр табыллыбыккын да. Үчүгэй баайтык көрөр, истэр Ааттан бу хайыны кыһыннары хайыннары манна бу баар. Ол иһин бу бу түгэр мэннээни кэлбэппин. От туораары иҥэрнэхпин. Маннык олоруохха Видимо, торут оччолорго булчуттар иин кэлэн бараллар этэ. Кэнники олор да сылдьыбат буоллар. Аана аһарга сабарга диэн кинилэр люмасната тахалларын быаргат. Инник гынан сылы Бу да киэм техникам буох диэтэн кэлбэ. Чугас хэтте кэлэмиэт. Алексеевтар сайыҥҥы кэмҥэ сайылыктарыгар Дьараамаҕа тахсаллар. Элэһинтэн 4 километр. Манна ыһыыларын хортуоппуйдарын бааһыната баар. Онон үрдүттэн олорон барытын көрөллөр-истэллэр. Сайылыкка оҕо аймах саҥата чуопчаарар, ынах сүөһү маҥырыыр. Урулуоннаах от бөҕөтө кэчигирэһэн турар. Ол аата иһин кырдьык оту иһин кыайа тутаҕын буоллаа дии. Оту баас булабыт. Ол аата сирдээххин, оту кыайаҕын, оччотугар буоллаҕына сүөһүнү да сылгыны даҕаны кыаххар сөп буолар иитиэххин сөп буоллаа дии. Инникитин холобура тугун элбэх эбитчи тутуу, баанньык тутуохха наада. Баанньык, баанньык туттарын баҕарбат да. Баҕарбат. Ээ, онно барар диэ. Онно баран булгун. Булгуннан эрэ. Михаил аҕата Михаил Гаврильевич Алексеев саҕалаабыт дьыалата бу курдук оҕолоругар, ыччаттарыгар салҕанан барар. Онтон ийэлэрэ Ирина Васильевна ыччаттарын бэйэтин кынатын анныгар харыстаан бүөбэйдээн суолларын арыйан биэрэр. Оҕордохпут сөбүлүүр буоламмын аҕабын кытта наар сылдьабын. Оны холобура бу аҕан дьыалатын салҕаабытын саамай хайҕаллаах буоллаҕа дии. Эн халҕааччын ити сылдьар. Көрүҥ эрэ ити сылдьар. Миша! Ити. Антонина Михаил Алексеевтар үтүө санаалаах, хорсун, туруу үлэһит дьон. Кинилэр аттыларыгар туох барыта сырдыгынан сыдьаайар, оннук ыраас санаалаах, олоххо кэрэни эрэ көрөр дьон. Саха омук олоҕо, төрүт дьарыга, тыыннаах хаалар күүһэ кинилэр курдук ыалга түмүллэр. Сиргэ түспүт туорах сиэмэ силис тардан өрө үтэр. Дьонтон үүммүт киһи киһитэ үлэтинэн үйэлэнэр.